Вай къоаной дукха халонаш лувш а, къахьегама тӀера болаш хьаьнал рузкъа лохаш, хьарамчох лоралуш хьабаьхкаб. Иштта Ӏалашдаьча хӀамах беркат хулаш, цох шоай дезал кхоабаш лийннаб. Укх деношка тхо даха хилар Арсамакнаькъан Ахьмад волча. 90 шу гарга ха йолаш ва къоано. Цо тхона дийцар шоаш къам болаш леладаьча гӀулакхех, лайнача халонах, даьннача беркатах а. Со даиман машенаца болх беш саг хиннав со. Шофер ва яхаш. Арахьа дукха лийннав со. Догара ух яхаш, вай мел вола саг укхаза хьадийхьа ма доацаш. Цу Пригородни района хьачудахача нах вай даиман напагӀа лохаш лийнна нах да вай. Цу нахаца лийнна саг ва со арахьа. Новосибирской области балха вар со, Северный район яхаш цхьа моттиг яр из, отделени. А массадолча хӀаман отделенешта цхьа болото мара хӀама яц. Никъ дӀачубодар цига, кхы юха аравала моттиг яцар. Болото бар го баьккха. Ӏай шабаш мара цига машен хӀама дӀатӀавоацар. Цу метташка цхьа балха нийсденна болх хилар тхо. Цига чу болх бир аз 13-14 шера цу цхьан районе. В 1977 году Герой соцтруда присуждать дир сона. ТӀаккха со райком партии хьакхайка хьалвийхар, хьалвахача, берригаш цу районе мел я актив хьакимаш, председатель колхозаш, болх бараш, секретарь райком партии, обкомера хьавена секретарь-представитель нах бар. Цига со цар дӀавийха дӀачуваьлча, со дӀачуводаш, зале со дӀачуваллалца дӀачуваьлча, секретарь йолча, кудар хӀама Ӏояккха велар со. Иштта лакха дар цу хана ковригаш, ермак увсаш дацар. Цу хьакимашта цига ког Ӏодашбар, иштта Ӏовашбодар. Иштта лакха ковригаш иштта дар. Цу хана, хӀанз ма ераш да мишта. ТӀаккха цу тӀера хӀама Ӏояккха велча, цу чу яхар секретарь, цу наӀарга латтача хахочо цар аьлар: «Нет, нет, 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 — аьлар. — ТӀера хӀама Ӏояккха йиш яц, — аьлар. — Хийца вале». ДӀачуваьлар со. Сайна эхь ма хетий сона, хоттача дӀачуваха. Ӏояьккханзар цо хӀама. Ӏояьккха, иштта первый секретарь райком партии ва, укхазахьа иштта дӀатӀахоавар со. ДӀатӀахоаваьлча, оаха хьо хӀана вийхав хой хьона, аьлар сога, хатта, аьлар аз. Ахмед Иналкиевич, аьлар, мы единодушно обсудить даьд оаха, аьлар. Укх района дукха болх баь, дукха пайда хьабаьнна саг ва хьо, аьлар. Дукха хӀама даьд Ӏа, аьлар, укх района. Хьо мо цхьа ши саг, кхо саг ха хилча, ер район тхона чӀоагӀа паргӀато хургйолаш болх баьб Ӏа, аьлар. Хьона цхьа новкъостий дика болаш, хоза чакхдаьнна нах да шо чӀоагӀа, Дала тӀора ши къематде. Новосибирская область три золотые звезды присудить даьд, аьлар. Первое место занимать даьд, аьлар, по Российской Федерации, Новосибирской области. Из них одно место заняли наш район, аьлар. Ӏа болх беш район. ТӀаккха со объект хьаийце хозрасчётах. Тахан цӀа хьадежа вис, он смета документ хьалийца. До 30% расход е йиш я сога, цул соввала йиш яц. Се хозрасчёта объект хьаэцаш, объекташ хьаэцаш, болх бар оаха цига, дика болх беш. Дика новкъостий бар соцара вай ГӀалгӀай-Юртара, МогӀалбикера, Патнаькъан, Гадбошнаькъан, ГӀалгӀай-Юртара, Гадбошна-Юртара. Дукха нах бар соца. Укхаза тайцара Ӏобаьхке. Цхьана болх беш, тхоай лахьа довзаш тӀалуш, хоза хӀама болаш. ГӀалгӀай Ӏадатагахь кхалнах лорабеш, цар сий дожар кхераш, уж ноаной болга дика кхетташ, уж гӀулакхаш лакхлоаттадаьд вай даьша массаза а. Цу хьакъехьа дийцар тхона сий долча къоаночо. Цхьа Вадакашка яхе хий кхоачаш, цхьа моттиг яр тха Сибрех, станица Жекса яхаш моттиг яр из. Цига кхалнах ведарашца хатӀа ухар. Цхьа гӀазкхи вар цига уст боалаш, бешка тӀалатташ хий кхухьаш. КӀаьрдах саг вар. Цхьаккха эздела гӀулакха хӀама доацаш. ГӀазкхий ва из. ТӀаккха хьатӀабенача цо кхалнахагара ведра из вар дӀа а кхийсар цо. Цига тӀа нийсвелча, цу воккхача сагал човхаве аьнна, со веча кхалнах ай дӀавала вати, ер Ахьмад аьнна, со соца а ваь, из дера вахар, Дала аьннадале. Цу хьай устаргӀа-м хьо вахар тховсара, со валанза вусе аьнна, нигат даь чувахар со. ТӀаккха ший хий хьаийца, уж кхалнах човхаваь, из вахар, цу бус вахар со, уст боабе цун хьа. Со дӀавахача юхе уллаш жӀали да. Цу ворда чу вижа уллаш яр вай ший йол аьла тӀа вижа уллаш, иштта. Тхьайса-тхьайса. Уллаш жӀали да. Сона из дийхацар дӀатӀаводача хана. Со ваха дӀатӀаэтта, Ӏа из ва, шортига из хӀама дуур латташ ба уст. Хьабаьккха, муш хьабаьста, уст, эстар юхь лаьца, со шортта вахар. Хьа сомавале гӀаж еттаргйолаш ва цун Ӏад керта юкъе. Тохаргйолаш гӀаж. Из сомаваланзар. Сай устица со вахар, вахар, мишта вар, машина наькъал дехьавала везаш вар со. Машина наькъал дехьа а ваьнна, чу а вахаш, уст а оттабаь. ЦӀагӀара хӀама хьаэца безам бар со, юха дӀачуваьлча, нана сомаяьлар. Сомаяьлча, фу леладу? Аз хьаараваьннавар со. ДӀачуваха со юха, со дӀаараваьлар. Аз фу леладу хьажа, тӀехьа хьаараяьр нана. Хьаараяьлча, уст бӀаргабайра. Ер фуд? Ер да аьлар, тхьовра хи тӀа баьхкача кхалнаха, цига доаца хӀамаш дийцар цу арахьа хьатӀабаьхкача наха. Цар уст ба ер, тховсара цу устаргӀа-м шу даха аьнна, нигат даьдар аз. Цудухьа из уст лочкъабаь воагӀа со, аьлар аз. Эй, кӀаьнк, де йиш яц, наьха хӀама де йиш йолаш дац. Вай дӀалелача, дӀаарабаьккха дӀакхецале уст, аьлар. Вот из сомаваргва, ихкогӀа даь-воша вахар. Цунна бӀарга, цунна дӀахайча, еттарг ма йий со. Даьра вара, сахьат Ӏадам ма даьра ватик. Хьа Даьла духьа ма ала, аьлча хӀама хиланзар. Яха, яха да, аьлар. Да, аьлча, сахьат вена хьачувена. Фу леладу-кх? Де во. Иштта болх бар, иштта болх бар. Из уст боалабеш вена, тхона низ баьб цу кхалнаха вайна. Цхьа во нах бар уж, аьлар аз. Аз иштта болх бар. Улле дӀахеца уст. Хьалаьца уст хьаарабаьккха. Карстал дехьа а баьккха дӀахийца, чувахар. Кхалсага цу хана хьалаьтте шод техе, теха болх дӀаюгар. Шод техача сага юха кач ухаш, латаш тохаш, иштта лийр бейбараш. Вай лорабаьб кхалнах арахьа. ХӀама тохийта яц. Балха ца доха хӀамаш дийста дац. Цу хана до комендант ваьхачар. Сий даьккха хилла кхалнах ба. Кхалнах ца хилча вайна юкъе беркат хургдацар. Кхалнах лорабе а беза, лора а баьб. Вай халкъа юкъе чӀоагӀа лоархӀам болаш хиннад дика ва лорадар. ХӀама хьаийккха волча сага гӀо-новкъостал дар. Цун тешаме оагӀув хинна дӀаотташ хилар. Цу хозача гӀулакхашта лорадеш хьаденад вай къам. Таьзет нах тахан укх юртара нах вӀашагӀкхийтта болх, хӀанз вӀашагӀкхийтта дӀадолхаш дий вай. ДӀаболхаш, дӀа юха хьежача тӀехьа боагӀар дукха нах хул. 10 вале а, тӀехьа боагӀараш юха къоастабацар. Уж хьатӀехьакхелла цар дергда аьнна, юха озалора. Тоаба вӀашагӀкхийтта дӀатӀайодар. ДӀахо хьежа, улица тӀа Ӏокхаьча вий наӀара тӀа. ДӀахо хьожаш саг хьатӀакхаьча вий, шийна юхе саг хьатӀакхаьча вале. Саг хьатӀакхаьча вале, Ӏалам сабар дей. Уж хьатӀакхаьча, тоаба вӀашагӀкхийтта Ӏочуйодар, Ӏокоайоалар. Салам дале, кодам дӀабора, хьалха ваьнна ӀовоагӀача вола, тхо укхаза ӀотӀавоагӀача, кӀалбахачарга. Салам дӀа а дале, массане кодам бе, цигга кодам дӀаэцаш, салам дӀаэцаш, дӀатӀаэттача, цу цӀен кхоачара ва саг хул. Ӏадат иштта да. Таьзет даха Ӏомахьежача, циггача саг Ӏоха веза. ХӀанз тӀехьа цхьайолча моттиге нийслуш, коазал хьабахача, цун теркам боацаш. Из таьзет яхар чӀоагӀа хьамсара леладора вайцига, вай тхьовра. Бехке моттиге, саг саца моттиге, бехке моттиге. Дунен къамаьл сацийталаш оалар. ДӀачувода новкъосташка. Эзар дош ала, йист ма хилалаш саг. Саг бан бохкаш таьзет, боша таьзет да. Таьзет пийла хила веза саг, къамаьл дийша, дунен къамаьл. Къамаьл ца деш дӀачу а ваха, хьо сенна венав ховш, хьай кодам дӀа а баь, цар хьашт кхоачашдаь хьо араваьлча, хьона йоал хулаш, маьл хулаш, болх ба из, кодаме вахар дика а да, ваха а веза. Цу тахан латташ йола болх мишта ба аьлча, е бовраш дукха ба, чӀоагӀа, из тхьовра-м наггахьа дӀа иштта саг веннав аьлча, из таьзет долча хана, е телевизор цу хана яа ма яцар, е радио яцар, е пандар бацар, е эздий доаца къамаьлаш дацар. Йистхилацар цхьа, из таьзет массане шоай-шоай цӀагӀа долаш санна лоралу нах. Иштта боча яр из таьзет ма. Тахан сов хьахаш даьннад вай цу балха. Из веннар дӀадаьннад оаха. Из моттиг боча моттиг я. Дера юрта таьзет хилча, хьавола аьнна саг кхайкаца везаш, юртара нах дӀаорсагӀбоалар шоаш, шо дӀаболар. Е хьанехк веннав таьзет да аьле, Ӏокхоаболхар. Цига арахьа дӀа а бахе, дӀаоалар арахьарчарга. ХӀанз-м мо телефонаш яцар. Хьа а лаьца, зӀамсаг хьавел оз, вале, говра тӀа, говраца гӀо, е йодача чамаца гӀо, е машинашца лелаш хуле, машинашца хьаве вохийтар. Эггара хозагӀа долаш, бусалба дино вайгара хьадехача, вай Ӏадато могадеш гӀулакхаш да гаргара нах лархӀар. Саг йодача йоагӀача вахар, вар. Цун эшаш долча хӀаман ахча дале а, кхыдолча дола хӀаманца дале а, цун вошал дар. Коа дена дика декъар а, иштта коа-карт хьажар а. Ший гаргара нах тӀабехаш, юртара нах тӀабехаш, тайп-тайпара ма нийслу из. Ший нах хьа а бийха, хьочакхдеш ба цхьабараш. Массанахьа юртага дӀакхайка ца деш. Кхайкача мара гӀозац оалар, сога кхайка дац, е сога хьааьнна дац оалар. Ца кхайка, кхайка вале а веце, таьзет ваха веза. Цу юрта вахаш вола саг юхавала веза, таьзет да аьлча, хазача ваха веза. Йодаш йоагӀазар кхайка вац аьлча, тӀера долаш да. Цу хьочкъана дӀа а ваха, Дала ираз долаш беркате йиш долда хьа укхо аьнна, вовса а баьккха. Ӏохайна чай ма дайтар, хӀама дайтар, дӀавахийта. СагӀа кхетта, сагӀа ма дий цо лур. Цхьабакъда воккхача наха оалар тховра: кхалсаг маьре йодача метташка вахар маьле да оалар. Кхалсаг, тахан саг йодаш моттигий, вай саг йодаш моттиг дукха лоархӀаш ма яц, вай гӀалгӀай Ӏад, вай Ӏадах. Саг йодаш моттиг яр аьнна дӀагӀоргьяр оаха. Саг йодаш вахар маьлехьа да оалар тховра. Воккхача наха, хьаькъал долча наха. Хоза да оалар, вахар дика да оалар. Саг йодача метте ваха веза. ГӀулакх де дӀавахача, хӀанз а тӀехьа вай теркалдеш латташ ма дий уж дукха хӀамаш. Хьанехк коа дар, хьанехк коа дар аьнна, тайпаш а, цӀена нах белгалбаь хулар тховра юрта. Дика мо хилча метте хьавехал Жовхар, хьавехал да Ахьмад, аьле, цу юкъе юрта бахаш болча наха белгалбаьле хулар цу юрта кагий нах а, хьавеха. ХӀа, хьавелла хьо дӀа бехке нах ба дӀарбар. Цу наха гӀулакх дела аьле, из зӀамсаг дӀаоттавора. Из дӀаэтта моттиг цӀена чакхйоаккхар цо. Иштта хьаденад вай Ӏадат. Даьла къонар, цу хана дӀаоттабаь кагий нах шийгара гӀалат дахар кхера лора а лора. Кагий нах шор лоралора. ДӀааьнна, аьннача шу да тӀахатта дезаш хулар кагий нах. ХӀанз да кхера, хӀанз телефонаш яьннай, сиха ба нах. Ӏовве хьалха дӀабовда сиха ба кхераш. Айса яьккхача хана цу наха гӀулакха ура латташ хьавена саг дер ва со. ХӀанз цӀа дӀаяхьа, цу юрта мел ваьхача сага. Тха юрта хӀама хилча, хьо хийра ве, хьо кхоачаш ве дацар, тайпан сага дӀа а вахе, хьай дола хьалъэтта оттар хьо. Юртара саг вале а, юртара, ший тайпан саг мо юртара нах лорабеш хулар. Тховра юрта баха нах, кхыча юртара саг вале, ер хьаьша ва аьле, цу юртара хьо волча венав из, цига дӀакхаьчача, аз ер хьаьша ва хьа вале аьле. Цу хьаьший хьашт кхоачашдеш, кхыча юртара вена лоравора цу юрта бахача наха а. Иштта хоза дӀадодар хьочах а. Безаме бар нах, хӀанз мо сиха бацар, хӀанз мо корзагӀбаьнна бацар. ХӀанз баржа иштта мух бац, къамаьл деш вагӀача телефон хьаийца. Алло, телефонца кегийдаьнна бе хӀама дукха дар. Бусалба саг шийгара масал гойташ хила воагӀа. Адамашта юкъе лоархӀаме ва хьаьнал вахаш вола саг. цунга хьежжа лакхлу цун мах. Вахача метте юрта ший лоалахошца цу тайпара саг дукха веза. Цу моча сагаца гӀулакх леладе а чам хул. Дийнахьа тхьовра боккхийча наха оалар, эшача наха оалар: цхьа шай пайда ца беш дӀавахар хьарам да, оалар, сага. Цхьа шай дийнахьа ди доазур. Из геттара харцахьа къамаьл да. Саг ше могаш а волаш, ура волаш волча хана хьанал напагӀа хьалохаш хила веза. Балха а хила веза. Балхара хьадоаккхар хьанал да. Наьха хӀаман тӀакхувдаш вола саг саг вац. Наьха хӀаман духьал цунна кӀийлен вагӀаш вола саг дукха ба вай хӀанз цхьан баьле а баьнна, хьарам-хьанал ца къовсаш. Из хӀама тхьовра лора а дора, хьалха а доаккхар. ЦӀагӀара боккхагӀчар а, дийшача наха а. Дийша нах цу хана кӀезига ма барий вай. Уж дийша нах лора а бора. Царга хатта а, дӀатӀаваха а, дӀахаьтта хӀама, из хьаийце леладора наха. ХӀанз Ӏа дӀабелгалбеча дийша нах, Даьла къахетамца шортта дийша нах ба вай. Даьнна хьаала ховргдолаш ба, хьаоал. Шийна мегаргдар мара хьа ца эцаш лелараш ба цхьабараш. Из хӀама вайна юкъе хиннадац, е хила доагӀаш дац, харцахьа да. Тахан наьха таронна хьал тоаденнад, ваха ва а лела паргӀато я. Дунен аьттонаш дукхагӀа да, хӀаьта харц хӀамаш, кегий нах кегабеш дола хӀамаш юкъе нийслу. Вай хьалкхувш йола тӀехье вай кхоане дагайоалаш, царца бала болаш, уж дика хилча дика хетташ, во хилча хала хетташ ба вай боккхий нах. Доадеш латта машенаш авареш я яхаш боабеш. Ши дакъа, кхо дакъа, укх юрта, вай хӀанз укх юрта. Дийнахьа шиъ а, кхоъ а дӀаволла везаш хул-кх укхаза. Доккха ма дий из. Бовш латт нах. Лоралац. Из машен сиха ма лелае аьнна дӀааьннад аьлча, хӀама хилац. Из яхаш цӀагӀара дӀаараваьннар. Фу даьд, машен йохаяь лозаваьв. Ах, из да хьа мел хозар. Вай мурна моллагӀа дале, вай кегий нах, вай лорабе беза-кх вай. Молхашка даьннад, маьхий детт, таблеткаш ю. Уж хӀамаш де яхаш, цунах из даьд. Тахан хӀанз укхаза наха леладер духьа нах вӀашагӀкхийтта. Наха цхьацца хӀама вӀашагӀделла. Во вай тайпан саг, во вай сесаг ва аьнна, тайпаш барт баь, иштта арабаьнна лелаш нах ба. Даьла раьза хилва царна. Дала сий долда цар. Тахан вай фу де деза аьлча, вай гӀалгӀай долга ховш хила деза вай. Вайцара хӀама тешаме долаш хьаденад укх даькъастанаш мел дола къам. Унах цӀена волаш, наха мегаш волаш ваха а, лела а, тхона зӀамагӀчарна хьехамаш де а шо мо боккхий нах Дала эша ма болба. 90 шу доал са, цхьа шу бутт Ӏотехача. Укх 90 шера цкъа больнице ваха, больнице хиннавац. Лораш бола а баь, лораш маьхий дитта дац цунна. Айса мел яьккха, иштта могаш а волаш, унах цӀена а волаш нийса. Сел чӀоагӀа Дала лазар ца тохаш, унах цӀена а волаш лелаш вола саг дика вац оалар тхьовра боккхийча наха, кхераме ва из аьле. Цунах кхераш, хӀанз тӀехьарча хана кхераш, везан Даьла, лазар ца кхеташ, вер вий хьо со яхаш, кхераш со, сов чӀоагӀа дийшача наха хьоадаь хьахеза. ХӀанз пхи шу, диъ шу дӀадаьннад, цун ара Ӏоара, сай лоӀамца коа Ӏоара ца коа. Диъ шу дӀадаьннад укх чу ваха. Цунах гӀадваха ваха со, везан Даьла, Дала дагавиха вале, новкъа хила де лазар яхаш.